Angels Vision News entute na vek un chibai, thuthang lak tomte. MSPDCL in Khengjang Substation a transformer kisia bawl hoih thei nailou, load shedding hun ding bikhia. Vuk tam ziakin damdawi in a damlou zawng tungin om. Brazil a dam kichim ah mi kua si, 300 val mangthang. Thuthang a kim zaw in. Employment Service Centre Digital India Dorcas Veng New Lamka hardware leh networking toh kisai in second batch IT training program kipan ding hi. Huai ding toh kisai in registration form kihawm lel a, February ni 15 tan in registration form lak theih ding hi. Tuin first batch ten class pan ua, first batch peuhmah in identity card leng lak theih ta hi'n thu kiza hi. IT training program ah hardware toh kisai leh networking toh kisai sinsak hi ding ua, registration fee dan in 4000 lak hi ding a, himahleh course fee bel omlou ding hi'n kigen a, seat 25 lel lak hi ding hi'n thu kiza hi. IT training program a tel ding lunglutna nei kuapeuh in Employment Service Centre Office, Dorcas Veng New Lamka, registration form lak theih ding a, registration bawl peuhmah in registration a bawl ni un job offer mu ngal ding uh hi'n kigen hi. Huai banah a course ding kha 3 sung hi ding a, course zou peuhmah in sepna mun ding job offer letter a muhna uah a utna pen uh, a telkhiakna pen uah probation om ding a, probation hun sungin 8000 mu ding uhi. Job placement ahihmanin an nek giahna TA om man bangkim company in sensak vek ding ua, course zil zou peuhmah probation ah kha 3 sung a om khit nung un permanent job mu ding uh hi'n kigen hi. Hiai job placement mu thei dingte'n computer course a zoh chiang ua assessment test a pass ua leh job offer Digital India in a piak zom thei ding uhi. Thuchian kim zaw thei utte'n contact number 7629947153 ahihkeileh 9612122259 ah thuzak theih ding hi'n leng thu kiza hi. Police apan kiza dan in Pau Khan Lian kum 35, son of Lam Khan Suan of Lungthul Ti, December ni 30, 2018, sunnung dak 2 leh kim vel in Pulsar bike in G Bualzang khua hoh himahleh December ni 31, 2018, zinglam dak 10 vel in Lungthul Ti leh G Bualzang khua kikal ah sisa in kimukhia hi. Misi luang Singngat Health and Wellness Centre ah doctor leh police te'n postmortem bawl zoh in a innkuante uh kiang ah pekhia ua, Singngat Police Station te'n unnatural death UD number 2 2018, Singngat Police Station under section 174 CrPC gelhlut uhi. Unnatural death case gelhlut ahih nungin December ni 31, 2018 a Pau Khan Lian pianna pa Lam Khan Suan sanggam pasal T Khan Zam in police a report a bawl pansan in police te'n naktakin suizui ua, nasataka sui ahih nungin Pau Khan Lian sihna toh kisai in tualthattu hi dia muanmoh mi thum mankhia in UD case dan a chiamteh a om pen leng FIR gelhlut uhi. Police a report in a taklatna ah Pau Khan Lian ahihleh December ni 30, 2018, nitaklam dak 3 leh kim ah Lungthul Ti apan G Bualzang hoh ding a Pulsar 220 bike MN02A 8791 a hoh himahleh inn tung kik lou hi a, a zingin G Bualzang leh Lungthul Ti kikal a sisa muhkhiak in om hi. Pau Khan Lian sihna toh kisai police in a sihna ziak a sui nung un asphyxia kichi a taksa sunga huih siang om nawnlouh ziak a si hi'n chiamteh ua. Pau Khan Lian sihna toh kisai in Singngat Police te'n Lunminlal Guite kum 34, son of late Kholal of Lungthul Ti, Minthang Guite kum 29, son of Pauni of Lungthul Ti leh Khuplian Khongsai kum 65, son of late Lamkhomang of Lungthul Ti man in CJM mai ah dingsak ua. CJM in leng police custody ah February ni 1, 2019 tan om dingin phalsak hi. Pau Khan Lian ahihleh a mai liam a, a bil tuak ah sisan pawtkhia in a tuanna bike apan meter 600 vel ah a luang om hi'n kigen a, a sihdan muanmoh huai hi'n kigen hi. Hongtung ding February ni 1, 2019, sunma dak 11 apan nitak dak 9 kikal in YPA General Headquarters Hall Hiangtam Lamka, Churachandpur ah The Second WIDAS 2019 zat hi ding chih himahleh lemtang zaw ding deihna in a mun mah ah February ni 16 a zat dingin a hun suan in om hi. Hun zatna ahihleh session nih in kikhen ding a, first session ahihleh sunma dak 11 apan nitaklam dak 3 tan hi ding a, huai hun ah dance competition, dance cover contest, cosplay contest, fashion designing contest, elimination round tan kidemna om ding hi. Session nihna ahihleh Second WIDAS main event hi ding a, nitak dak 6 in kipan ding. ding hi. Huai hun ah first session kidemna final kaiten first place kituhna nei ding ua, We Dance Academy, We Dance Crew banah guest performance, Passion Dance Studio, CFDS, Jenny Thomte leh artist tuamtuamten perform ding ua, entertainment item chi tuamtuam huh nophuai tamtak leng om ding hi. We Dance competition ah kuapeuh kihel thei ding hi'n leng gen ua, cosplay contest ahihleh movie ahihkeileh cartoon film apan character te dan a kithuam leh lemching kidemna hi a, dance competition ahihleh style chi tuamtuam lam kidemna ahih banah dance cover contest ahihleh midang lam nasate enton a, amau a toh kibang a lam kidemna ahi hi. Fashion designing contest ahihleh kizepna puansilh, nikten, khekol leh a dangdangte mahni siamna leh khut mahmah design bawl kidemna hi a, kidemna prize pool 20,000 hi ding hi. Event entry fee ticket khat ah 50 hi ding a, We Dance kitaitehna tel nuamten registration form 100 pia in Lamka Film Academy, We Dance Academy, Mualveng, Hiangtam, Lamka lak theih ding a, We Dance ahihleh khangthak tuailaite art leh entertainment lam a siamna chi tuamtuam lahna leh kidemna ahi a, zat a om program ahihleh AK Dreamworks Company in Lamka Film Academy leh We Dance Academy te toh kithuah Empowering Youth Through Media, Art and Entertainment chih thupi pansan a a sai uh hi'n kigen hi. NASSCED Foundation Office Kamdou Veng ah tuni sun dak 12 in ni 15 sung daih ding leh sepna neilou tuailaite a dingin Skill and Entrepreneurship Development Training on Poultry Farming and Construction Painting and Decoration kipan hi. Training on Poultry Farming and Construction Painting and Decoration ahihleh 25th Assam Rifles leh NASSCED Foundation in kithuah a sai uh hi a, Sadbhavana Project for Financial Year 2018 to 19 sepsuahna ding a sai a om hi'n leng kigen hi. Hun zatna ahihleh Lianzalal Vaiphei, CEO NASSCED Foundation in makaih a, hun zatna om sungin 25th Assam Rifles apan Major J.S. Desai in thugenna nei in, huai ah tuailaite hamphatna ding a tuabang training program sai a om ahihmanin training hun sungin zilkhiak theih teng zilkhiak sawm a, kitun dingna ding a zat sawm chiat ding a ngen in, kuhkal tak a i pan leh kilohching ding ahi chi hi. Aman a gen zelna ah Churachandpur District mipite tupguhna pen phattham chingsa in, tuabang tupguhnate ziak a training pen a lohchin ngei leng lentak thu gen hi. Training program honkhiakna hun ah training pen lohching tak a a pai theihna ding leh trainees leh trainer te a dingin Pastor Seilal, ECA, RDD Coordinator in thumsakna nei hi. Training hun sungin painting and decoration ah sinsaktu in Lenboi Vaiphei pang ding a, poultry toh kisai sinsaktu in Khamlemsang pang ding hi. Training ahihleh 70% practical hi ding a, 30% theory hi ding hi. NASSCED Foundation in nidang in leng construction, painting and decoration banah poultry farming toh kisai training ana pe ngei ta ua, tutung a pen construction, painting and decoration ah third batch na ding ahih banah NASSCED Foundation apan construction, painting and decoration training zousa mi 57 vel in kivakna nei in sepna nei ta ua, poultry ahihleh tutung a training dingte fourth batch hita ding ua, tuni tanin ak khoina toh kisai a NASSCED Foundation nuai a training zousa mi 38 in kivakna in zang ta uhi. Thangkhal Baptist Church TBC Executive Committee in tuni zinglam dak 9 in TBC Head Office Tuibuang ah TBC saptuam sunga Laisiangthou zilzoute toh hun zatkhawmna nei uhi. Huai ah hun zatna om sungin, hun zatna Upa Kampau Assistant Secretary TBC in makaih a, Upa Hangkhankhup Vice President TBC in thumna in hun hongin, Bible zilzoute hasotna leh hanthawn thugenna Elder Thangsuanhang, President TBC in nei hi. Hun zatna om sung mahin Reverend Chinminlian Thangkhal, Executive Director TBC in hun saulou zatna neih banah, Bible zilzou Lianthansang of T Khazang leh Manlili of S Phaiza apan thugenna omin, Reverend Khaikhanthang, Local Pastor, Delhi Thangkhal Baptist Church in Delhi TBC saptuam report piakna leh thumna nei in, huai hun zatna zou ua, huai hun a paikhawm tengin itna ankuang umkhawm uhi. Tuni in Singngat Government High School in tukum 2019 Board of Secondary Education Manipur, BSEM nuai a Class 10 exam, HSLC examination pe dingte etkhiakna in mock examination nei uhi. HSLC examination mock test ahihleh Singngat Government High School Headmaster in question paper honkhiakna a neih khit nungin kipan a, tuni'n ahihleh English ah mock examination nei uhi. Combined mock HSLC examination hun ah Singngat khosunga school tuamtuam a kai tukum a class 10 exam ding student 23 in exam pia uhi'n thu kiza hi. Combined Mock HSLC Examination ahihleh Directorate of Education S, Government of Manipur in a sai uhi a, question paper te Imphal a Directorate of Education S office in a bawl uh ahih banah, tuni a Combined Mock HSLC Examination answer sheet leh paper te tuni mah in ZEO Churachandpur ah koihlut in om a, subject teng ah mock examination neih khit ahih chiangin Directorate of Education S nuai a BSEM in result puang khe ding hi. Hiai Combined Mock HSLC Examination pat a om toh kiton in tuni in English subject exam ua, zingchiang January 29 in Mathematics exam ding ua, January ni 30 in Social Science exam ding uhi. January 31 in exam omlou ding a, February ni 1 in Science exam ding ua, February ni 2 in optional subject exam in zou ding uhi. PMEGP beneficiaries 2018 to 19 Churachandpur District apan theihsakna kimu in a taklat dan in DIC, KVIB leh KIVC in a sponsor PMEGP beneficiary te'n January ni 30 zinglam dak 11 in Hmarveng Community Hall ah emergency meeting nei ding ua, huai hun a beneficiary teng kimtak a tel dia theihsak hi ua, a tellou om a buaina a tuah leh association in theihpih lou ding uh ahihdan President leh Secretary in theihsakna a bawl uh kimu in taklang hi. Bukpi Khomi Kizawmkhawm leh Bukpi Times Award Committee vaisaina in hongtung ding February ni 9 zinglam dak 11 in Bukpi Center, Kengul Khanthang Building, Mualveng, Hiamtam Lamka ah Bukpi Times Award 2018 hawmkhiakna leh tukum a class 10 leh 12 exam dingte thumsakna leh hasotna hun om ding hi. Huai hun zatna T. Gouzanang, Executive Member BKK in makaih ding a, Upa K. Dongzalam, Executive Member BKK in thumna in hongkhia in, N. Thangsianmung, Chairman BS in vaidawn thu gen ding a, H. Ngulkhanthang, Assistant Secretary BKK in exam dingte pulakna nei ding hi. Evangelist Tualdouthang in exam dingte hasotna leh thumsakna nei ding a, K. Khamlunmang, Finance Secretary cum Treasurer BSC makaih in award hawmna om ding hi. K. Dongsiamding, Secretary BS in kipahthu gen in, Upa N. Vungzathang, Executive Member BKK in thumna in hun zatna khak ding hi. MSPDCL Churachandpur Division apan kiza dan in 132, 33, 11 kV Khengzang Substation a 5 MVA, 33, 11 kVA transformer kisia bawl hoih theih ahih nailouh ziakin load shedding hun ding bikhia om hi'n taklang uhi. 11 kV Singngat in ahihleh Peace Ground, B. Phaicham, Kamdou Veng, Laizon Veng, Hmar Veng, Zenhang Lamka area, Hiangtam Lamka, Neisial Veng, Rengkai, Mualvaiphei apan Daizang mei pia a, 11 kV Kangvai in ahihleh Molnom apan Kangvai tan pia hi'n taklang ua, bawl hoih a meivak regular tak muhna dia panla lel uh chih thu kiza hi. Huai toh kiton in 11 kV Singngat in meivak a piak khiakna teng ah zinglam dak 6 apan dak 8, zinglam dak 10 apan sun dak 12, sunnung dak 2 apan nitaklam dak 4, zan dak 10 apan zan dak 12 leh nitak dak 10 apan zan dak 12 in load shedding om ding a, 11 kV Kangvai in meivak a piak khiakna munte ah zingkal dak 8 apan dak 10, sun dak 12 apan sunnung dak 2, nitaklam dak 4 apan nitak dak 6, zan dak 8 apan dak 10, zan dak 12 apan zinglam dak 2 kikal banah zingkal dak 4 apan dak 6 kikal in load shedding om ding hi. Community Development Society, CDS in NABARD Churachandpur, RO Imphal huhna zangin aluminium frame assembling toh kisai a 13 days skill development training program a nei uh tuni zinglam dak 11 leh kim in SSPP Complex Siloam Veng Bungmual ah honkhiak in om hi. Huai hun zatna Niangthianhoih, TCN Project Assistant, CDS in makaih ding a, Lianzamung Tonsing, President CDS in training toh kisai highlight a, huai hun ah mun tuamtuam apan tuailai mi 26 tel uhi. Training honkhiakna program zat sungin Khozen, Director, Yumnam Enterprise in aluminium frame assembling toh kisai introduction, benefits leh economics toh kisai a theihtuak tuamtuam omte gen in, Siamnunlian Valte, Chairman, Mahisi in client customer management, communication skills, delivery of service toh kisai gen hi. Zingchiang in training sunzom ding ua, January 31 in exposure visit in Imphal ah pai ding ua, training ahihleh February ni 11 in zou siang ding uhi. Training hun sungin Yumnam Enterprise, Airport Road te sinsaktu in pang ding ua, window frame, louver, SCP glazing, partition, kongkhak, T ceiling and false ceiling toh kisai sinsakna pe ding uhi. Churachandpur Police apan kiza dan in a paisa January ni 22 nitaklam dak 5 leh kim vel in YPA volunteer hi dia gintak mi li in B Muan Ngaihte pokhia in hen tang uh chi hi. Hiai thu toh kisai B Thangthiansong Ngaihte, kum 24, son of Late Tualkhanpau of Kanan Veng, New Lamka in January ni 23 sunma dak 11 leh minute 10 a report a bawl dan in January ni 22 nitaklam dak 5 leh kim vel in YPA volunteer hi dia gintak mi li, Ginkhotuan, President YPA Vengnuam Unit, Thangchinpau, Secretary YPA Vengnuam Unit, Khailianthang Tonsing of Pearson Mun, President YPA General Headquarters leh Chinngaihpau of LV Lane, New Lamka, Chairman CWC YPA General Headquarters in a sanggampa B Muan Ngaihte of Kanan Veng pokhia in soisa ua, January ni 23 zingkal lam tan hen tang uh chi hi. Report in a taklat zelna ah, a sanggampa B Muan Ngaihte hileh ZRA cadre hi a, himahleh Zosuante laka lasak siam minthang Zorock kithuahpih dinga leave a om lel hi dan a gen in, tua mi lite tunga complaint bawl khum hi. Hiai thu toh kisai in January ni 23 in General Diary Entry Number 15 Churachandpur Police Station 2019 gelhlut in om a, police in hiai GD entry pansan a a sui nung un January ni 22 nitak dak 7 vel in YPA volunteer hi dia gintakte'n B Muan hen tang mah uh ahihdan taklang in B Muan Ngaihte sanggampa Thangthiansong Ngaihte complaint bang a hen tang ahih sungin soisakna, liamna leng tuak hi'n police thusuak in gen a, taklat a om mi li teng hiai thu toh kisai a kigolh kha hi dia gintak a om in FIR number 18, clause 1, 2019, Churachandpur Police Station, under section 342, 323, 324, 34 IPC chiamteh in om uhi. Young Vaiphei Association, YVA, Haupi Block in zan Pathianni sunnung dak 2 leh kim in Saipum House-a Khamlian Kap in a Haupi Range apan MDC telching a om Pi Kamkholal Vaiphei in Executive Member, Autonomous District Council Churachandpur a a tan kipahpihna hun zatpih ua, huai hun a paikhawmte'n ankuang leng umkhawm uhi. Pi Kamkholal ahihleh Autonomous District Council Churachandpur a Chairman thak Paukhanlian in Cabinet a keklet hun in Executive Member khat hi dia a guan hi'n leng kigen hi. Huai hun zatna ah Vaiphei People's Council Lingsiphai Block, Young Vaiphei Association, YVA, General Headquarters banah YVA unit tuamtuam apan makaite tel ua, hun zatna om sungin Pi Kamkholal tel in VPC Lingsiphai Block a President Nengtingen, YVA General Headquarters a President Vungminthang banah mi tuamtuam in thu gen uhi. Hun zatna om sungin YVA Haupi Block in Executive Member kipahpihna in khiangkawi puan a silhsak ban uah pakkhi oksak ua, Reverend H.L. Vena, Bial Pastor, Tuithanak District, KSP in MDC a dingin vualzawlna ngetsak hi. Churachandpur Police apan kiza dan in a paita January ni 22 nitak in social media, WhatsApp leh Facebook a khat leh khat kal kinasak thei ding thil tuamtuam post tu B Muan Ngaihte kichi YPA volunteer te'n man uh chi hi. Hiai thu toh kisai in B Ginkhotuan, kum 54, son of Late Ginkhanzam of Vengnuam, New Lamka in Churachandpur Police ah January ni 23 sun dak 12 leh minute 45 a report a bawl dan in, January ni 22 nitak dak 9 lak vel in YPA Vengnuam unit te amau veng sunga duty a om lai un, Vengnuam khosung mi hilou polam a hong kipan mi khat gimneihuai taka hong lut ahihdan mu in, tua mipa pen in YPA Vengnuam unit president tenna in leh a gate mobile phone zanga lemla hi'n gen a, huai pen YPA Vengnuam unit in veng sung chidamna dinga zuih ding declaration tuamtuam a bawlte uh toh kikalh chi hi. Tua mipa pen mat ahih nungin Thanglungmuan Ngaihte alias B Muan Ngaihte, kum 25, son of Late Tualkhanpau of Kanan Veng, New Lamka ahihdan theihkhiak a om in, a bag sung hoihtaka etchet ahih nungin bag sunga laptop khat leh mobile phone khat om a, tua mobile leh laptop sunga YPA Vengnuam unit makaite tenna in lemlak hunkhop muhsuah in om chi hi. Huai banah B Muan Ngaih ahihleh ZRO, ZRA cadre ahih banah WhatsApp leh Facebook a khat leh khat kal kisesak thei ding thil tamtak post a pang sek ahihdan leng theihsuah in om chi hi. Hiai toh kisai pen January ni 23 in police in GD entry number 18 Churachandpur Police Station 2019 bawl ua, huai pansan a police in thil omdan a sui nung un B Muan Ngaihte in WhatsApp leh Facebook a namkal buaina tanpha tun thei ding thu tamtak post khia ahihdan suikhia in, hiai thu toh kisai in police te'n FIR number 19 clause 1, 2019, Churachandpur Police Station under section 153A IPC chiamteh in suizui uhi. Sahitya Academy saina in tuni nitaklam dak 2 in Sahitya Academy Auditorium, Firoz Shah Road, New Delhi ah Bhasha Kusum Award hawmkhiatna om a, huai ah Sahitya Academy in Paite literature domsangtu leh puahtu H Neng Song kiangah Bhasha Kusum Award pia uhi. Bhasha Kusum Award hawmkhiatna hun ah K Srinivas Rao in vaidawn thu genin, Chandrasekhar Kambar, President, Sahitya Academy in Presidential Address gen a, Bhasha Samman Award hawmkhiatna in zui in, hun tawp ah Madhav Kaushik in kipahthu genin, huai hun zatna zou uhi. Bhasha Samman Award ngahtu H Neng Song in, Paite pau a kigelh laibu 14 val bawl khia a, 1935 in Thanlon Subdivision sunga om Kailam khua ah piangin, laizilna lam ah LMS Law College Imphal ah LLB zou khia a, Forest Department ah a sep nungin Deputy Conservator of Forest in pension hi. Paite National Council, Paite Literature Society, Bible International India Society, Young Paite Association, Red Cross Society leh organization tuamtuam ah leng kihel hi'n kigen hi. Sahitya Academy Award ahihleh India ading a literature lam toh kisai a award sang pen hi a, Indian National Academy of Letters leng kichi hi. Kum tengin India sunga major Indian language tuamtuamte akipan lehkha gelhsiamte pahtawina pe sek ua, tuni a Bhasha Samman Award hawmkhiatna om hun in leng Delhi a Paite mi om bangzah hiamte'n H Neng Song pahtawina hun uap ua, H Neng Song ahihleh Bhasha Samman Award singtang mite literature adia a masa hi'n leng kigen hi. Tuni a Bhasha Samman Award sang midangte ahihleh Yogendranath Sharma Arun, Gaganendranath Das, Shailaja Shankar Bapat, Prafulla Kumar Tripathi, Haldhar Nayak, Harikrishna Dwivedi leh Shamim Sharma hi uhi. Zomi Chief Association, ZCA, General Headquarters in January ni 25 a DC Churachandpur tungtawn a Narendra Singh Tomar, Union Minister of Rural Development, Government of India kiang tung ding laithon a khak uh kimu dungzui in PMAY-G scheme hamphatpih thei dingte, SECC 2011 list a om khate hih ziak un, SECC 2011 a om thei ding tamtak a om khak louh ziak un, SECC list a om khalou PMAY-G mu thei ding beneficiaries te khumlut hun ding ni 15 sung bek hong thak ding ngetna nei uhi. Nidang a IAY pen NDA in phualpi a vaihawmna a let nung uh PMAY-G a khek in om a, nidang in IAY pen state sorkar in mu thei dia a telkhiakte kiang a piak in om sek mahleh a paidan hong kikhek in Social Economic Caste Census, SECC list a min om khalou te'n mu thei nawnlou ua, SECC 2011 list a om kha ding a kilawm tamtak a om khak louh ziak un, mi zawng leh scheme hamphatpih tuak tamtak in hamphatpih theilou uhi. Tua scheme pen hamphatpihna ding in SECC list a om khak teitei ngai ahihman in, SECC list a om thei dia kilawm 50% leng SECC a om khalou uhi. SECC list a tel khaloute non SECC list a koih hi ua, non SECC list a PMAY-G hamphatpih thei dingte min ahihleh kumlui November ni 30 tan in khumlut theih hi. Last date bei khin ta mahleh a thei khalou leh khumlut tuak tamtak kikhumlut lou om ahihman in ZCA in amaute awlmohna ziak a ni 15 sung enrollment window period hong thak ding a ngetna nei uhi'n kigen hi.